وجعلتني نكون على راس الفريق. بطبيعة الحال هذا شيء يشرفني، ان شاء الله نكون في المستوى باش نأدي الواجب تاعي كما لازم الحال ان شاء الله، خاصة في الظروف الصعبة هذه، de faire le maximum ان شاء الله pour gagner le maximum de matchs et s'améliorer في ال classement ولا في surtout les plans، خاصة يعني على le classement. Surtout il faut essayer de s'améliorer et surtout les plans، كي نقولوا sur le plan technique، tactique، physique، surtout les plans، لازم الفريق يتحسن، وهذا يجي بالخدمة، ب le sérieux.